Ikuti cerita saya berikut ini. Enten ongghuwân. Kulâ ri'-bâri'ân èdâtengngè orèng Samarinda. Orèng lakè', rèng binè', sè lakè' ghântheng konèng, sè binè' raddhin. Ko' ta' masalah raddhinna jârèya. Pas nyambi na'-kana'. Nèka ta' padâ bân mowan eppa'na bân mowan embu'na. Dhâddhi kulâ la matè kretek. Pagghun bânnè ana'na. Iyâ, orèng kan apa can bibit, Nyi. Èngghi kan? Padâ bân sahabat lambâ' ghâruwa mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, wulida li ghulamun aswad." Abdhina ma' pas andi' ana' celleng, Nabi, ko. Jhâ' rèng abdhina ta' celleng. Pas dhi-budhina Nabi pas ajâwâb, "Embiyan andi' onta, ghi?" "Èngghi." "Andi' onta?" "Èngghi." Nèka anu, Bang. "Andi' onta, ghi?" "Èngghi." "Bârnana napa, yâ?" "Anu, kènto, coklat, yâ." "Bâ' andi' ana' bungo, yâ?" Eppa'na bungo, eppa'na coklat, embu'na coklat, ana'na bungo. Bâdâ, ghi? Bâh, parappa'na bâdâ mangkèn è rompo. Mator Kanjeng Nabi, "Wa anna dzalik?" Ma' pas bisa ghânèka? Dhu jhâ' eppa'na ghânèka coklat, embu'na coklat, ana'na bungo. Napa mon can embiyan? Sahabat pas ajâwâb, "La'allahu naza'ahu irqun." Pola mè' kèng ju'-bhuju'un faktor keturunan nèka, kowa, coklat. Èngghi padâ, ana'na embiyan celleng, pola kèng bhuju'un celleng. Ini pacan keturunan. Wis, ini ngangin. Singkat cerita, kulâ pas mator, "Ada yang bisa saya bantu, Pak?" "Saya ini, Ustaz, tidak punya anak." Oh, ta' la bhender. Berarti bânnè ana'na can kulâ. "Saya ini tidak punya anak. Tapi walaupun saya tidak punya anak, Ustaz, di rumah saya ada hampir 100 bayi yang saya ambil." Apa? "Loh, bayinya siapa itu kok banyak?" can kulâ. Pas ajâwâb orèng ini, "Bayi yang dibuang oleh orang tuanya." Kan bânnya'. Mon lambâ' embiyan nemmo bayi, ghuru rejekkè. Mon mangkèn kor la kenceng. Arèya sè ngonjhângan lèndhu. Mangkèn, nèka panca'an kabhâr bâdâ lèndhu Megatras. Ajri, ajri. Ollèna sè tek-ngètek èombut royo. Arapa? Yâ ongghuwân mellè ambu. Nèka. Pas orèng pas ngoca' sanèka. "Ini lagi, Ustaz, saya ambil dari orang-orang yang non-muslim, yang tidak mau pada anaknya. Saya ambil, saya selamatkan. Supaya apa? Akidahnya terselamatkan." Hebat orèng nè can kulâ. Dhâddhi can kulâ secara pribadi, ana' nèka ponapa ca'èpon faktor lingkungan. Di mana lingkungannya ka'dinto para rabu yang melingkungi, melingkupi ka'dinto saè, noro' saè. Mangkana Nabi Muhammad nèka masènga' ka kè'-lakè' sè ghi' cèng-lancèng, mon abinèya èpakon ngastètè. Makè la raddhin, makè la sèpa' cocok ka èbher, abâs ghâllu lingkunganna. Nèka Nabi Muhammad sè masènga' nè. "Iyyakum wa hadra'ad diman." Jhâuwin orèng binè' hadra'ud diman. Qila, "Wa ma hadra'ud diman?" Kadhi ponapa sè èkoca' rèng binè' hadra'ud diman ka'dinto, Nabi? Qala, Nabi ajâwâb, "Al mar'atul hasna fil mambatis su'." Orèng binè' sè raddhin, sèpa' cocok ka èbher, kèng bâdâ nèng è lingkungan sè ta' saè. Nèka sampèyan nèka è kanto nèka. Nèka. Pokokna mon binè'an jhâ' ta' patè sèpa' remmè malolo. Mangkèn ko' toron adâ sènga' morok ka rowa bhâi, ta' morok ka dinna' jhâ'.